Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. Going for a walk in the sun can boost your mood. Vitamin D is important for your body and your mind. Let's break it down. Going for a walk in the sun can boost your mood. Going for a walk in the sun can boost your mood. Going for a walk. Going for a walk. Sun. Sun. Le fait d'aller marcher au soleil peut améliorer ton humeur. Une promenade au soleil peut améliorer ton humeur. Repeat. Going for a walk in the sun. Going for a walk in the sun. Can boost your mood. Can boost your mood. Usage examples. Going for a walk. They love going for a walk in the park. Ils adorent aller se promener dans le parc. Going for a walk in the morning is a good way to start the day. Faire une promenade le matin est une bonne façon de commencer la journée. She suggested going for a walk to get some fresh air. Elle a suggéré de faire une promenade pour prendre l'air. Sun. She loves to sit in the sun. Elle aime s'asseoir au soleil. The sun was hidden behind the clouds. Le soleil était caché derrière les nuages. He put on sunglasses to protect his eyes from the sun. Il a mis des lunettes de soleil pour protéger ses yeux du soleil. Boost. The good news will boost his mood. La bonne nouvelle va améliorer son humeur. La bonne nouvelle va lui remonter le moral. A cup of coffee can boost your energy. Une tasse de café peut booster ton énergie. She needs something to boost her confidence. Elle a besoin de quelque chose pour renforcer sa confiance en elle. Mood. His mood changes quickly. Son humeur change rapidement. She is in a good mood today. Elle est de bonne humeur aujourd'hui. Music can influence our mood. La musique peut influencer notre humeur.
The bad weather affected his mood. Le mauvais temps a affecté son humeur. He was in a festive mood. Il était d'humeur festive. Vitamin D is important for your body and your mind. Vitamin D is important for your body and your mind. Body. Mind. La vitamine D est importante pour ton corps et ton esprit. Repeat. Vitamin D is important. Vitamin D is important. For your body and your mind. For your body and your mind. Usage examples. Vitamin D. The doctor said I need more vitamin D. Le docteur a dit que j'ai besoin de plus de vitamine D. I take a vitamin D supplement every day. Je prends un complément de vitamine D tous les jours. A lack of vitamin D can lead to bone problems. Un manque de vitamine D peut entraîner des problèmes osseux. Important. It's important to stay hydrated. Il est important de rester hydraté. Education is important for personal development. L'éducation est importante pour le développement personnel. Sleep is an important part of a healthy lifestyle. Le sommeil est un élément important d'un mode de vie sain. Body. Yoga is good for the body and mind. Le yoga est bon pour le corps et l'esprit. Your body needs a regular exercise. Votre corps a besoin d'exercices réguliers. You should listen to your body when you feel tired. Vous devriez écouter votre corps lorsque vous vous sentez fatigué. A healthy diet can help your body fight disease. Une alimentation saine peut aider votre corps à lutter contre les maladies. Mind. Reading stimulates the mind. La lecture stimule l'esprit. Meditation is good for the mind. La méditation est bonne pour l'esprit. A healthy mind is just as important as a healthy body. Un esprit sain est tout aussi important qu'un corps sain. Keeping your mind active can help prevent cognitive decline. Garder votre esprit actif peut aider à prévenir le déclin cognitif.
Vocabulary recap. Going to go for a walk. To walk. Going for a walk. In the sun. In the sun. Can boost your mood. Vitamin D is to be important. Body and mind. Read. Listen. Going for a walk in the sun can boost your mood. Vitamin D is important for your body and your mind. Do you like going for a walk in the sun? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.